C'est incroyable le nombre de petits villages par lesquels je passe depuis tout à l'heure. Et ils sont tous aussi mignons les uns que les autres. Il y en a des plus jolis, mais bon. Waouh, on se croit vraiment en Suisse. Enfin, c'est tout vert. Forcément, c'est le nord de l'Espagne. Enfin, c'est vachement montagneux. Là, j'arrive dans le Pays Basque espagnol. Ça se voit, de toute façon, c'est tout vert. C'est écrit en basque. En fait, tu passes du désert à une zone toute verte. C'est un peu comme si tu changeais de biome dans un jeu vidéo, c'est assez drôle. Me voilà arrivé à Vitoria-Gasteiz. J'adore cette ville, je la trouve toute mignonne. C'est pas très grand. À chaque fois que j'arrive ici, il n'y a pas grand monde. Ça paraît presque désert, mais je sais pas, il fait bon vivre là aussi. J'aime beaucoup. Je vais peut-être juste m'arrêter pour trouver de la viande. J'aimerais bien me faire un petit barbecue ce soir si je trouve un spot près de la plage. Ah, oh, ça serait trop bien. Ah ouais. Station essence, je voulais pas remettre le plein tout de suite, mais en vrai je me rapproche de la frontière dans tous les cas. Il est à 1,329 par rapport à ce qu'on trouve aujourd'hui en France, c'est vraiment pas cher. Alors je vais en profiter. Je vais peut-être gagner 15-20 balles sur un plein, même pas, mais bon. C'est toujours ça de prix comme on dit hein. Ah mais non, 1,329, je viens de voir. C'était le. Je pense que c'est le gazole agricole. Et là je vois c'est marqué 1,439. C'est pas grave. Je suis arrivé au point où je voulais, mais je m'attendais pas du tout à ce que ça soit un endroit méga touristique. Il y a des grands parkings partout, tout est barricadé, il y a des barrières, tout, enfin tout est bien encadré. Bon, après c'est une zone protégée je pense, donc ok, mais c'est pas protégé pour faire pousser des restaurants et des bars. Et... C'est dingue ça. Par contre c'est hyper joli, ça fait du bien de voir la mer. Waouh, wow, c'est trop beau. Par contre j'ai suivi une route. Je suis descendu le long du parking, sur le côté il y avait un petit chemin, je le suis. Je sais même pas si j'ai le droit de venir là, mais c'est trop mignon, je sais pas où ça va me mener. Je descends en tout cas, mais si j'arrive à trouver un petit spot tout en bas, ça serait trop refait. Ah ouais, ça serait trop trop bien. Mais ça me paraît trop beau quand même. Ou alors il y aura plein de monde, on verra. Waouh, c'est trop beau! Par contre, fallait pas rêver, j'ai l'impression qu'il n'y a pas de spot. Là, ça va remonter en fait quand j'arrive chez des gens. C'est une zone. Ah, quoi que non, ça tourne là. Ouais, mais ça remonte. Oh non, mais ils sont trop bien là. Je pourrais pas me parquer par là, maintenant c'est trop en pente. Ah, c'est devant chez les gens, je peux pas. Ah, c'est dommage. Youhou, il y a un spot ici. Finalement, j'ai vu qu'il y avait un panneau où on n'a pas le droit de venir, donc je pense pas que je vais rester là. Je vais sûrement trouver un petit spot plus haut dans les bois là-haut parce que j'ai mal anticipé. Et j'aurais dû choisir un autre spot sur la côte. Moi qui voulais me faire un petit barbecue ce soir au bord de la plage tout seul, ben je déchante un peu. Je vais quand même aller voir le point de vue, ça peut être sympa. Mais voilà, c'est pas ce à quoi je m'attendais. Alors le spot, il est incroyable. Franchement, si je pouvais mettre mon van ici, mais je serais trop trop bien, il y a un terrain plat juste là. Sauf que là, juste derrière moi, il y a un petit groupe d'Espagnols qui est en train de boire des bières, ils sont tranquilles. Donc je vais pas venir squatter là même avec mon barbecue ou mon siège. Parce que j'aurais trop voulu rester ici à kiffer le coucher de soleil. Je repars à une heure de route vers l'ouest pour chercher un coin plus proche de la plage. J'aurai peut-être le coucher de soleil, j'espère.
Et j'espère être plus tranquille parce que là c'est ingérable par ici. En tout cas le coin il est magnifique. Et dans tous les cas toute la côte elle est super belle. Je sais que vers Santander c'est pas dégueu, c'est plutôt pas mal, mais ça fait loin là quand même. Ah. Bon, et bien après avoir galéré, j'ai les oreilles un peu bouchées, puis avec le bruit du camion, j'entends plus grand chose. Ça fait un bon moment que je cherche un spot. Comme d'habitude, dès que c'est la côte, tout est barricadé partout. Il y a des infrastructures, des campings, des installations, des parkings, des barrières. Et toutes les routes que je vois sur Maps, ce sont que des champs, des barrières, des choses comme ça, c'est privé en fait. Donc finalement, j'ai rien trouvé près de la plage. Hein. Mais en attendant, j'ai quand même trouvé un petit spot, toi, en bord de route. Mais là, je suis loin de tout, très très loin, tu vas voir où je suis. Je pense que je vais être tranquille, personne passera là. Là, je suis à plat, c'est parfait. Regarde quand même, par contre, c'est magnifique. Magnifique. Mais je vois pas là vraiment la mer d'où je suis. Ah, un petit peu si quand même. Je suis loin. Voilà, c'est ça aussi la réalité des road trips, de la van life, c'est que tu trouves pas toujours les spots que tu veux. Surtout quand c'est sur la côte comme ça, c'est dommage. Mais en vrai, je suis quand même pas à plaindre, ça va. Ça pourrait être pire. Par contre, il fait beaucoup plus frais, il y a moins de poussière, il n'y a pas de mouches, il n'y a pas de moustiques. C'est quand même cool. Je suis vanné. Donc le barbecue de ce soir, bah ça sera pas ce soir. Je vais manger du melon au bord de la plage, bah c'est raté. Mais je suis quand même bien ici en vrai, c'est trop trop beau. Hein. Enfin, le coucher de soleil, il est dingue. C'est juste que je le verrai pas se coucher sur la mer, à part avec le drone peut-être. Là, il va passer derrière la montagne. J'ai bien calmé mes ardeurs, hein. Je suis bien calmé. En même temps, faut bien au bout d'un moment. Ouh, bah voilà. Oh, c'est beau. La vue, quand même, elle est folle ici. J'hallucine, il y a quand même une voiture qui passe. Enfin, une chichinette. J'en peux plus là. Alors c'est pas un plat qui fait rêver, mais ça va me faire grave du bien.